wam. Ewe, man. Amadodana onke. Ngamadoda. Kancwadi kaMateyu. 16 verse 8. Bathe bakuphakamisa amehlo abo ababonam. Awu Mongameli. Ewe. Yanguyesu yedwa. Hayi. Unyuka uYesu intaba yeminquma. Thatha nje amadoda amabini. Kuba xa kunyuka intaba uthathi nabani na. Ewe. Thixo madoda. Uyakhangela amadoda uzawunyuka nawo intaba. Awu. Wathatha amabini wanyuka nabo. Ewe bhuti. Owa xa ewashiya la madoda wathi hlalani apha Ewe. nilende ngomthandazo. Wathatha umgama ongangokugityiselwa kwelitye wokuthandaza uYesu. Ngenxa yoba amadodana abanexesha loba adinwe endleleni ayilibali core business yabo ba hlalani apha nilinde ngomthandazo. Mna ndizawuthandaza qelele kwakunye nani. Bathe xa belala besindwa bubuthongo ngelishwa baphinda bephapha. Xa bephakamisa amehlo abo bashiya uYesu emile kwelaa cala. Bathi xa bephakamisa ababona mntu babona uYesu. Iingubo zakhe zijikile ziweke, ubuso bakhe bukhamzimla okwelanga. Ithi ecaleni kwalo ikho business yethu kukuthandaza. Ubhuti ngoyo.